Nuuk Kangerluata Qinnguata timaaniittoq nunatarujussuup ilaa itsarnissarsiut misissuiffigaat aatsitassarsiortut sinnerlugit. Qaannamik sukkaniunnerit inuiattullu ullorsiorneq Ilulissani aasarpisut Arctic TV-p ilanngutassiarissavaa. Filmi Nuummioq taanna katitingajalerpoq peqataasullu isumalluarput. Ja, tassa aasaq manna siullermik London Miningip taavalu Alcoap suliassiissutaa suliarivagut. Siullermik juunimi suliarivarput London Mining suliassiissutaa. Tassa isukasianinngaanniit aningaannaat tungaanut aqqusinissatut pilersaarut taanna pisussimavarput. Taavalu Rujorip aqqutissaa aamma isukasianinngaanniit qussuup tungaanut ingerlasussaq. Tassani Nunatta Katersugaasivia suna suliarivaa? Tassa nalunaarsuineq, kulturikkut eriagisassat nunami taakkunani taasanni imaluunniit ingerlaffissami nalunaarsussallugit. Uku nunat taalaarsinnaavakka isukasianinngaanniit Tarsartuup Tasersua. Taanna sinerlugu taavalu Qallunaatsiaat nunaanni taasartagaat, Tikeqqap nunaa aqqusaarlugu Tussaap Tasia sinikannerlugu kisianni tiffasinnerulaarlugu. Taava ujarassuartigoorluta ammut aningaannaat tikipparput. Naammatsippisi? Tassa piffissaq atugassarititaasoq atorlugu atorparput. Tassa aasaq manna soorlu oqarnittut juunimi uagut pisuffigivarput taanna. Taava suli aputeqarami, alanngortat ingammik nuna Atanermi taasartagaat. Taanna malunnarami assut aputeqartoq alanngortai. Kisianni tassa piffissaq taanna atugarput eqqaassagaanni eqqarsaatigalugu tassa naammassisutut inerillarparput. Illit ataasiarnaq aamma tappavaniileravit nuna qanoq annertutigiva? Tassa nunarujorujussuuvoq, una Tarsartuup Tasiani taasartagaa taanna. Imarujorujussuugami taava taassuma sinaa aamma angisoorsuulluni. Aamma Tussaap Tasia eqqaarigaara aamma tasingaatsiarsuuvoq. Tikeqqap nunaa aamma taavalu Qallunaatsiaat nunaa taakku eqqarsaatigalugit. Taavalu takanna ujarassuup tungaanut, ujarassuit tungaanut nuna pilupilerujussuulluni. Ullut 14 missarluinnaanni atorpagut. Tassani taavalu Narsarsuup tungaanut qussuup tungaanut. Tassa oqarluaannarta isukasia taasartagaa tappannarsua tassa tikillugu inoqartarsimavoq. Tassa oqartarput tuttut tiffalikkallarmata tappannaq nuna aavarfigalugu pisarsimavaat. Aamma nalunaarsukkagut aallaavigalugit annertoorujussuupput takussutissaannarpaat tassa nuna tamanna najorluartarsimagaat. Tassa suliassarput tassa taannaavoq kulturikkut eriagisassat nalunaarsussallugit. Aamma suliffipput taanna taamatut nalunaarsuineq uagut nuannarisuugatsigu taava nunap timaani, nunap timaa najorlugu aamma nuannarisuugatsigu. Uanga nammineq aamma taamatut nuannarisuugara taavalu nassaat nalunaarsornissaat pingaartuummat suliassatut isigaarput. Suu, tassa sanaartornissaq peqqutigalugu misissuivugut. Tassa sanaartortoqassappat taava tamakkua kulturikkut eriagisassat ilaatigut uligussaasussaapput tatsit sappusiorneqarpata taavalu aamma aqqusinniassap aqqusaagassaaniippata taava aamma assanneqartariaqassapput. Tassa ikorsimaviit, aasiviit marluk nalunaarsorpagut, Qallunaatsiaat nunaanniittut. Taava sinittariarfiit arlallit nalunaarsorpagut. Taavalu qammaviit siniffiillu. Tamakku suuppat, qanoq isikkoqarpat? Tassa taakku ikorsimaviit ilaasa aasivinnik taasarpaat. Tassa nunap timaani aasisut nunaqarfigisartagaat. Tassa qanga ilaqutariit tiffartertarallaramik Immaqa aasaq aallartilaaginnartoq nunatimaaliartarput taavalu inissittarlutik ikorsimavinni. Taannalu aallaavigalugu tuttuniartarlutik. Tassa naatsorsuutigaarput qanga immaqa qaammatit arlallit angullugu nunatimaaniittarsimasut. Taamaattumik qajannaattunik ineqartarsimapput. Ujaqqanik qammakkanik ikorsimaveqartarput. Taavalu Nuup tassani Kangersorngup avannaani immikkut ittunik ineqartarsimapput ujaqqanik saattunik qammakkanik. Taavalu ilaatigut aamma ujaqqanik saattunik qalialersorsimasunik. Suu, tassa isumaqarpunga angusarissaartorujussuusugut aasaq manna nalunaarsukkatsinnit. Taakku Aasiviit marluk annertungaatsiarput, kangileriipput Qallunaatsiaat Nunaanni, taava kangisinneq 1930-kkunni Eigil Knuthip nalunaarsuivigereersimavaa. Ikorsimaviit qulit angunagit nalunaarsorsimavai. Kisianni uagut nalunaarsuiffigigatsigu kulturikkut eriagisassat 30 pallillugit nalunaarsorpagut ikorsimaviit ilanngullugit. Taava Qallunaatsiaat Nunaanniittoq aamma kippasinnerulluni aamma ikorsimavik qulit tungaanut inilik aamma nalunaarsuivigaarput. Taavalu taakkua imminut ungasinnginnamik ikorsimaviit marluk immaqa kilometerip missaani, taava akunnerani aamma iliverujussuaq aamma nalunaarsorparput. Naamik, tassa ikorsimaviit tamakku inigineqartartut aasami nunatimaani tassa tatsisinaaniikkajunnerupput. Taava tiffasinnerusumik tassami tatsit qanigisarinngisaanni sinittariarfiit qangattat, sinittarfiit tassa tamakku nalinginnaanerupput. Tassani Kangersorngup avannaani qanoq, inussuit nalinginnaanngillat. Allanut naleqqiullugu inussoqanngitsorujussuuvoq. Aamma talut ataasiakkaat naammattoorpagut kisianni amerlanngitsut. Suu, tassa taamaappoq. Siorna iliverminngaanniit saaneq nassaarput, pisoqaassusilersinnikuuarput, tassalu paasivarput taanna inuup saarnga 1600-kkunninngaanneersuusoq. Tassa taamanersuarlili atugaasimappoq aavartarfittut. Atugasimanermut takussutissat makku uumasunut tunngasut tamakkununnga aamma misissuisimasussuutit takusarpisi? Tassa massakkut qanoq, misissuinernigut annertoorsuunngillat, tassa nalunaarsuineq ingerlanneruarput. Aatsaat aalajangerneqarpat nalunaarsuivitsinni sanaartorneqarnissaa taava sukumiinerusumik misissuinerit aallartissapput. Kisianni tassa malugisarparput, tassami uumasut saarngit nunaqarfiusimasut, sinittariarfiusimasut eqqaaniittarput, soorunami tamakku malugisarpagut. Ukioq manna aasarissuungaa Ilulissani nuna tamakkerlugu unammersuartoqarpoq. Misiginngilara. Kisianni. Aasaq manna Ilulissani inuiattut ullorsiortoqarmat pisimasut takutilaassavagut. Nuummioq taanna 3900 Picturesip filmiliaa sumummi takillippa? Tassa Nuummiummi suliassakka massakkut naammassipput, filmiliassat filmiliorput, nipissat immiutereerput. Taava massakkut tassa utaqqiinnapajaaginnarpunga. Nuummiumik filmiliornermut atatillugu Angunnguaq Larsen Københavnimeeqqammerpoq. Nipit immiukkiartuakkit. Uani soorlu filmiliornitsinni ima soorlu mikrofon nipeqarsimappat. Taava taakkua aaqqikkiartuakkit. Taava skærmersuaq isigalugu imminut ilaaqqissaarlugu nipit immiuppakka. Taamatut ima soorlu nipinik aaqqissuilluni qullernik inissiteqqaarluni iliuuseqarneq. Tamakkua oqaluttuarilaakkut misilittakkatut filmiliornermi. Tassa filmiliornermi ima sulisarsimavugut, tassa soorunalimi una malitissaq manuskriptit taasagaat taanna malipparput. Taava atuariarlugu Taava sungiusartarparput qanoq immitsinnut inississanerluta kina sumiissava qaqugu imaasiussaagut. Taava sungiusariaqagutsigu taava makkua filmiliortut nipilerisut allallu makkua qanoq regissørit taasarpaat soorlu kusassaasartut. Taava scene takussavaat uagut takutissavarput. Taava takutererutsigu taava filmiliortoq oqassaaq uanngaanniit filmiliussavarput, qulliit ukua tussavagut tassami taamatut tulleriiarisarpugut. Tassa nuannerpoq, toqqissisimanerpoq ila uanga Nuummiuugama Nuuk nalunngilluarakku tassa. Soorunami nuannerpoq, taavalu qanoq oqarsinnaavunga, Nuuk aamma allatulaaq takullugu, sunaaffa aamma Nuuk taamaassinnaasoq ila, ulluinnarni ukua ingerlaarfigisarpakka. Taava filmiliornitsinni aamma, nå, samungissuuvoq aamma taakkununnga aamma filmiliussaagut. Taava, nå, isumaqarpunga Nuuk taamaappoq. Maluginiarpassimavara tassa Nuummiut amerlasoorpassuit ikiutaasimapput, suaarpassuarnik amigaateqarsimagunik taava mikisoq sianersimassaaq uunga, una ikiorsinnaavitigut, ilaana. Suliffeqarfiit qassit amerlasoorpassuit ikiupput, inuinnaat ikiupput, angallatinik ima tassami ila. Inuppassuit assut ikiupput. Aallaqqaammut ulloq siulleq pissanganarpaat ila eqqarsarnarami, qanoq issavammi taava, qanormita isumaqassappat. Kisianni taava ulloq siulleq naammassigaanni ima qanoq oqassuunga. Tammartarput ila. Uaniikkaluarlutik kisianni uani ersikkunnaartarput. Kisianni nuanneqaat, tamakkununnga suleqatigalugit. Assut pikkorikkami. Naammassiliivippugut. Vi er meget tæt på målet. Filmiliami Nuummiumi producerip Mikisoq Lyngip filmiliornerminni sumut killinnerlutik aperineqarluni nassuiaatigaa maanna nipitanut, assitanut, computerinullu tunngasut imminnut ataqatigiissarlugit. Taamaaliortoqareerpat filmiliami immikkoortillugit suliat imminnut atalissapput. Taamaalippallu takusinnaalissavarput eqqortuliorsimanerluta. Så alle de forskellige områder, der er blevet arbejdet på, de skal ligesom blive til én film. Og det er den fase, vi går ind i nu, hvor vi skal se, om det ser rigtigt ud, det hele. Jeg ved ikke, om publikum er begrænset. Altså, det Filmiliorniaraanni siumut takorloorneqartarpoq filmiliap iluatsinnissaa iluatsinnginnissaaluunniit. Tamatumunnga tunngatillugu filmiliortup pissangatigaa Nuummi, Ilulissani, Sisimiuni piffinnilu assigiinngitsuni nunatsinniittuni filmi Nuummioq isiginnaartussat qanoq igissaneraat, qanorlu amerlatigisut isiginnaariarumaarneraat. Nunatta avataani takutinneqarfissaanik periarfissaqarpoq Danmarkimi Skandinaviamilu. Nunat allat taaneqarsinnaasut tassaapput Tyskland Frankrigilu. Takornariammi taakkunaninngaanneersut nunatsinnut tikeqartaqaat nunatsinnik soqutiginnissimagamik. Det kan vi jo se med turister, blandt andet. Så jeg tror da, at den har et potentiale, men det har jeg jo sagt hele tiden. Men jeg er efterhånden ved at blive meget sådan fortrøstningsfuld, altså forstået på den måde, at nu har vi en næsten færdig film. Jeg har set den mange gange. Jeg har været med Filmiliamik aallaqqaataanilli peqataagama maannalu naammassilermat takusinnaavara filmi qanoq ittuunersoq. Taamaammat isumalluarpunga. Sumiiffinni assigiinngitsuni filmi takutinneqarsinnaasorilerpara, apeqqutaavorli nunatsinni takutinneqarpat inuit qanoq isummernerat. Det afhænger også lidt af, hvordan den går her i Grønland.